Hallo ti, benvegni tiel Minisguard. Uella, benvegni tiel Minisguard, co vegn bien? Tge, benvegni tiel Minisguard, ti selegrel, aber i vegn dir, i vegn dir. Beinvegni tiel Minisguard, la mera emissiun de tut il temps. E lu, tgei Giancarlo ha plagiu a ti al meglier? Ti veses, per far teater ton gi buca mo da saver il text, la damonda ei fetg savens co giog'ins la rolla. Mo sin tgi che da mirar exact, sch'ins oz declarar affons e giuvenils che han visitau in cuors da teater tiel Teater Giuven a Cuira. Pau! Pau! Quei cheu ei la truppa da giuvenils che passenta lur vacanzas da sport sin tribuna. E co ins vesa ualti spert, in text per far teater ei ni dentuorn. Aunc oz silmeins buc. Ellas ed els san numnadamein era che far teater ei buc semplamein emprender ordador in text e recitar quel sin tribuna. Ilg na che bler daplè perveder è sco ina art cun esser halt sco mussar cun il corp las emoziuns. Du musst dem Publikum etwas erzählen. Du, zum Beispiel, du kannst aus einem Wort eine ganze Geschichte machen und so, das ist eigentlich das Wichtigste. Ich meine, nicht mal der Text, weil du kannst dich verhaspeln, zu schnell reden, zu langsam. Und dann kannst du auch dort ein bisschen improvisieren, aber das Beste ist, glaube so, oder das Wichtigste ist die Mimik. Wie der Gesichtsausdruck ist oder die Hände oder dass es auf Details ankommt. Sonst bist du halt ein Roboter und das willst du ja nicht. Vegnir or da sesez e daventar ina nova figura ei denton pli sempel detg che fatg. Es war super jetzt mit den Beziehungen, die ihr aufgebaut habt und versucht jetzt noch mal mehr an die Stimme und Sprache zu denken, so wie wir es dann auch für die Szenen brauchen am Freitag. Also versucht wirklich, dass selbst wenn jemand noch mal 20 Meter weiter hinten als diese Wand wäre, dass die Person euren Satz hören kann, den ihr sagt. La pedagoga da teater Isabel sa perquai cun tgei exercezis carmalais giuvens or da lur zona da confort. Dort habe ich auch gelernt, so ein bisschen laut und sich auch so ein bisschen getrauen, so eben laut sein. Und wir haben auch so ein Spiel gemacht, wo man so ein bisschen Reaktion gelernt und ja, man muss im Theater auch reagieren können, wenn jemand mal sich verspricht oder so, dass man dann auch helfen kann und vielleicht ein bisschen improvisieren kann. Wie macht die Raumaufteilung Sinn? Mo avon ch'ins sa insumma presentar zatgei, eisi da scriver in toc da teater. Quest'jamna ei il tema La perfecta tscheina. Ils giuvenils ein per gliez semess ensemen en gruppas. Ellas ed els scrivan ina historia, ils dialogs, miran tge requisitas ch'i drovan e tge costums che vegnessen en damonda. Then los geht's. John, Sag jetzt auch mal etwas machen. Ja, er ist 16. Ja, eben erst 16. Ja, wissen ihr was? Er ist 16 und mein Ex-Freund. Lucy, nein! Il far teater plai als giuvenils or da divers motivs. Il pli gugent vaia da esser ina sco ina nova rolla cun vischaduras ed halt far ina chosa. Ja, dass man halt sich dann auch so ein bisschen verkleiden kann und auch mal zwei Rollen hat und sich dann auch so ein bisschen umstellen kann. So einmal ist man irgendwie mega streng und einmal mega nett und so. Ich rede halt gerne oder stehe gerne vor Publikum und das gefällt mir eigentlich schon recht gut und sonst halt, wie du den Torsstock hast und so einfach frei so bist, so, ja. Ja genau, wie sie gesagt hat, also auch eben, dass wenn man redet, dass man einfach sagen kann und dass es einem nicht peinlich sein muss, weil alle das Gleiche, etwa das Gleiche machen. Und das zusammen sein mit der ganzen Gruppe macht Spaß. Ed er sche las vacanzas ed il cuors van a fin, il fiug da far teater ha tschappau las giuvnas ed ils giuvens. Per ellas ed els vegni segir buc ad esser la davosa ga che stattan sin ina tribuna. Sas tge che vesa è magari er schin pin teater. Ge el cussegl grond culs politichers e las politicras el Minisguard schon ein tec. Mo specialmein ei usits che nus vein el Grischun per scatschar unviern, quei adina eveniments cun costums e caneras. El Grischun vein nus plirs usits per scatschar igl unviern, quella stagiun freida e stgira. Cun canera, mascras e fiug vegn igl unviern scatschaus ed il temps pli cauld s'avischina. In dils usits il pli enconuschent è ordaifer il Grischun ei Chalanda Mars. Quei è pervia dalla historia da Ursin e seia plompa. Quei usit vegn festivau surtut ell'Engiadina als emprems dis da mars. Cun plompas, stgellas e geislas scatscha els affons e giuvenils agl unviern. Els affons da scola en camischas blauas e capetschas cotschnas cun tingalins van sco til alla damaun baul tras il vitg. Duront quei til contan ils buobs e las buobas l'enconuschenta canzun da Chalanda Mars. La canera dallas plompas, las geislas e la canzun duein ascheia scatschar igl unviern. In ulteriur usit per scatschar igl unviern ei il pschuri. In usit che vegn mo festivaus a Spleia el Grischun central. Cun terriblas mascras, peils e scalins entuorn veta cuora els giuvens tras il vitg. Entuorn veta portan els in zichet cun en ina mischeida da fulin, ieli e gras da calzers. La finamira dals pschuri-rolli, sco quei che las figuras vegnan era numnadas, ei da colurar ner tut ils affons da scola allas mattas che han buc maridadas. El di finescha cun ina fiasta che cuozza l'entira notg. Las creatiras che portan mascras e fan canera duein era tier quei usit scatschar igl unviern. A Danis Tavanasa, Dardin e Vaz Sot vegn gl'unviern scatschaus cugl usit da Treschibettas. Els buots ed ils mats dil vitg portan l'emprema sonda da cureisma las schibettas sil crest sul vitg. Las schibettas ord lenn ogna ston haver la dretga fuorma ed esser seccas avon ch'ellas vegnan tenidas el grond fiug. Cun in fest da coller vegnan ellas lu tratgas sur ina rampa giu en direcziun dal vitg. Duront che las schibettas sgolan cloman ils mats il num d'ina matta. Las giuvnas che spetgan giu al vitg teidlan tgi che cloma lur num. Las schibettas sgolan tras la notg sco in pign sulegl. Pli baul cartev'ins ch'ins stoppi dar anavos il fiug al sulegl, per ch'el tuorni puspei suenter in stgir unviern e porti ina buna raccolta. Tiel Chalanda Marz ch'ei oz gest l'entschatta mars astga naturalmein era la renomada canzun da Chalanda Marz buc muncar. Chalanda Marz, Chalanda Avrigl. Ie, aschia zaco, bo, quei sas ti dall'Engiadina denton bia meglier. Mo quella canzun savess ins gie interpretar in tec auter, pli modern. Exact quei ha in sursilvan vuliu far, numnadamein nies practicant el Kai. Mo mira sez quel ha fatg quei. Nossa finamira ei da prender la canzun tradiziunala Chalanda Marz a far ordlunder in fresh remix. Perquei sun vegnius sill'idea ch'ins savess schar crear in fresh drill beat. Gust ti mal? Sì. Sti mic? Hallo, Chalanda Marz. Chalanda Marz, Chalanda Avril. Nein, sa, Den fauni ne avevano adattau una il pegel. Ah, forse. Ons va giu da, tagliò la capeccia, io mostro ti co. Quei eisi! Ed jeu vai am far spitten in pau bars. Quei ch'jeu ein usi po superstiziun e perquei ussa fetschel jeu ina canzun. Quei ei metto denter en leu. La neiv svanescha, las fluras creschan. Igl ei l'emprim da mars, sche ti sas buca tgei che capeta. Vaccas, gaglinas, affons van giuador, tagliò la capetscha, jeu muossel ti co. Jeu fetschel in track, o per tudestg, drill per romontsch, fetschel rap ensura. La canzun, l'originala da, da ch'ins enconuscha da Chalanda Marz, datti gie chors d'affons che contan quei. Allura va simplamain priu quella sequenza, Chalanda Marz, Chalanda Avril, da quels chors. buobs als scalins, als mattatschas negins, ei quei ussa gest ne quei in cunfin, ok, jeu capeschel, quei ei tradiziun, mo temps che semidan dat innovaziun, quei cheu ei in usit per superstiziun e perquei ussa fetschel jeu ina canzun. Chalanda Marz, Chalanda Avril, Chalanda Marz, Chalanda Avril. Chi sa, forsa el niev hit romontsch. Ussa vegnan quei els sursilvans fans del Chalanda Marz. Da nus fossi quei è schon stau per oz. Fai bien, tochen l'autra ga. Chalanda.